Shalom ras mejuah-juah Mamre GBKP kekelengen kami. I ja pe kita ringan i bas paksa enda, rikutken salam mejuah-juah i bas kami nari man bandu kam kerina Mamre. Salam semangat guna ndalani kerina kegeluhen si ibereken Dibata man banta guna banci denga sidalani. Kerina kam Mamre, rikutken kecibal dan situasi kegeluhenndu, i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda, sipindo tetap gegeh man Tuhan. Gelah arah gegeh si ibereken Dibata man banta, lit kesangapenta nggeluh si dat nanamna i bas ngaloken ras ndalanken KataNa. E maka, i bas kami mpeseh renungen enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah arah gegeh si ibereken Dibata man banta, erlayas nerangi perdalanen kegeluhenta, i bas kebenaren KataNa e jadi sumber kekuaten man banta kerina. Sipindo gegeh, ersada kita i bas pertotonta. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan. Tangkas teridah penampatndu man kami. Pergegeh si iberekenndu man kami lit kengasupen kami, guna ngaloken ras pe nggeluh i bas kebenarenndu. Ajari kami i bas Kristus kami tetap erpengarapen man bandu. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken 2 Samuel pasal 9 ayat 1 seh ku bas ayat 13. Iogeken kami kata enda man banta kerina. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina jabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset." Ngaloi ia, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud. "Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh me Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asang biang mate, tuan. Engkai maka bage ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset kempu tuanku kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu ras suruh-suruhenndu harus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man." Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me si Mepiboset man bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga gelarna Miha, kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Enda me kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungen i bas kita ngerenungken kata Dibata PA Mamre minggu enda. Mejuah-juah, salam kekelengen man bandu kerina Mamre i bas Tuhan, ras pe dame sejahtera i bas Dibata nari tetap nemani kita kerina. I bas kita ngorati kata enda, ibereken tema man banta e me kap, encidahken kekelengen. Mejuah-juah Mamre. Kam kerina Mamre tentu melala kal dahin kekelengen si enggo lakokenndu. Ngerana kita soal ncidahken kekelengen, buen rusur jelma ngerana kata-kata kekelengen ras definisi tentang kekelengen e, asangken ilakoken. Ngerana kita soal materi ncidahken kekelengen, akap kami erburak-burak kal ukurta nuriken penggejapenta. Sebab banyak hal yang sudah kita lakukan, labo ateta nuriken kehebatenta i bas ncidahken kekelengen e, tapi justru mengimani ras menghidupi kembali gelah kekelengen e la nimpet guna silakoken. Tidak hanya sekedar dipahami, tapi jadi pelaku kekelengen kita dalam wujud si cidahken kekelengenta e, erguna man kalak si deban. Poin-poin penting i bas ncidahken kekelengen e, la terjeng ia erkiteken temanta, sahabatta, ntah pe keluarganta, tapi lebih luas lagi dibawa kita untuk berkomitmen ncidahken kekelengen e arah janji yang sudah pernah kita ucapkan, apalagi di hadapan Tuhan. Ula kita ncidahken kekelengen erkite-kiteken sesaat. I lebe-lebe Dibata kucidahken kekelengenku ninta, tapi perlu tanggung jawab dalam bukti kekelengen si icidahken kita. Labo terjeng cakap, tapi tanggung jawab. Terdauhen Mamre kerina, kita akan belajar dari firman Tuhan si menjadi palas perenungenta enda. Sada hal erpalasken kitab 2 Samuel, terkhusus pasal 9. Sieteh ras-ras sejarah mengungkapkan di Alkitab bahwa Saul ras Daud enda e me kap banci ikataken dalam tanda petik bermusuhan. Erkiteken cian ate Saul nandangi Daud, dia mau ataupun memiliki keinginan untuk melenyapkan kesah ntah pe nyawa Daud. Tapi kerina labo enda i bas peraten manusia si jadi. Daud selamat ras ia orang pilihan Tuhan, tetap ditempatkan sebagai pemimpin man bangsana. Seiring dengan berjalannya waktu, masa lalu, masa sejarah mengukir bahwa nembeh kal ate Saul man Daud, janah enda ieteh Daud. Tapi dendam e la turah i bas diri Daud. Kai faktorna? Kitab Mazmur sebagai saksi man banta kerina. Ungkapen Mazmur Daud nurikenca, adi la kin erkite-kiteken keleng ate Dibata nemani ia, dia tidak akan bisa menyelamatkan nyawanya ataupun hidupnya. Tapi ikelengi Dibata ia, iarak-arak Tuhan seh maka menjadikan Daud ini bisa menghirup udara kehidupan arah Dibata jadikenca. Semua anugerah Tuhan dia terima. Terbukti enda i bas kai si iungkapken i bas kitab 2 Samuel. Jejak kehidupan yang dia jalani enda teridah i bas kerina kegeluhen si kin enda komitmen dan tanggung jawab itu sebagai wujud spiritualitas Daud tetap icidahkenna. Enda terbukti arah ja. Adi sioge mulai dari ayat 4 seh ku bas ayat 5, ungkapan Daud adalah ncidahken kekelengen. Ntah pe, bagi kata tema, ncidahken keleng ate. Apakah ncidahken keleng ate e hanya terjeng kata-kata ngenca? Tidak. Enda ibuktiken i bas ia mau menunjukkan kasih sayang kepada keturunan Saul, terbukti. Terbukti arah ja, ketika ia njumpai Siba sebagai suruh-suruhen Saul, guna ndarami kesusuren ntah pe keluarga Saul si lit denga tading, guna icidahkenna kekelengenna. Bukti kekelengen Saul teridah arah ja, mulai dari ayat 6 kita boleh membaca. Ketika dia bertemu dengan Mefiboset, e me kap kempu Saul, anak Jonatan, kai si ilakoken Daud? Si ilakokenna e me kap, idilona tading i istana. Jadikenna ia seri ras anakna. Tading i istana man ras raja dalam arti tidak ada jurang pemisah antara keturunan Daud ras keturunan Saul, e me kap kempu Saul. Iperlakukan dia tetap menjadi orang terhormat di dalam kerajaan Daud. Enda salah sada bukti kekelengen. Kekelengen si berikutna si ilakoken Daud kai? Kerina si enggo pernah ipadankenna man Dibata, la pernah iperajangna sikerajangen Saul. Daud akan kembaliken si kin menurut sejarah ngatakenca si apai sikerajangen Saul, berekenna man sinuruh-suruhna e, termasuk i jenda man Mefiboset. Kerina sikerajangen Saul dikembalikan kepada keluarganya ntah pe ahli warisna. Enda sada bukti kekelengen tole si idah erpalasken bahanta enda. La terjeng e ngenca suruh-suruhen Daud e pe isuruh ngusahaisa kerina, suruh-suruhen Saul e pe isuruh ngusahaisa kerina, gelahna hasil daripada kai si usahaina i bas taneh Saul e banci ibereken man kesusuren Saul. Teridah i jenda bukti kasih itu. Ipelihara Daud alu dem keleng ate. Iberekenna kebutuhen alu dem keleng ate. E bukti ncidahken kekelengen erpalasken kata enda. Dendam tidak berakar, tapi kasih begitu besar terwujud i bas ia nampati, memelihara kehidupan kesusuren Saul. Bagem keleng ate si icidahken Daud. Jadi Mamre kerina, erpalasken kata enda, Daud enggo siidah kekelengenna nandangi Mepiboset. Tentu i bas kita ngikuti PA Mamre enda, uga Mamre GBKP, baik i bas jabu, enda tentuna kai pe si terjadi, kekelengen e tetap banci icidahken. Sebab bagaimana mungkin kita mengasihi orang lain, adi sumber kekelengen si banci silakoken i bas jabu e pe labo silakoken? Mana mungkin me bage? Bagaimana mungkin kita mengasihi Tuhan, sementara temanta manusia si idah kita pe la sikelengi? E pe labo mungkin. Jadi kerina praktek ncidahken kekelengen e labo man kalak si deban, tanamkan dulu di dalam keluarga. Keluarga ningen e lit je anak, lit bapa, lit ndehara. Keluarga inti e la banci lang menunjukkan sikap kasih yang begitu besar. Kasih yang begitu besar e me kap labo erkiteken mehuli jabuta maka cidahken kekelengen. Tapi la pe payo perdalanen jabu e, lit dalinta erlajar guna mengubah untuk yang terbaik. Ada kehidupan mengampuni, ada kehidupan bahagia yang diwujudkan dalam satu proses perjalanan jabuta kerina. Labo banci perdalinen jabu e bahagia, langsung bahagia, jumpa bahagia lalap lang. Pasti kita temui banyak kerikil-kerikil tajam si menggoncang keutuhan rumah tangga. Misalna la jumpa tuah, misalna lit perbahanen lepak perbulangen ntah pe ndehara, tapi kerina e iproses dalam pendidikan penting untuk mewujudkan kebahagiaan. Saling mengampuni, saling memaafkan, siajar-ajaren. Keleng ate e kerina mpedauh enda ate ceda. Keleng ate e mpedauh kerina biak-biak si jahat. Kasih Kristus menjadi landasan penting si iterapken kita i bas jabuta. Jadi, i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua diskusinta, ogeken kami si pemena. Penungkunen nomor 1. Kai nge si ilakoken Daud i bas nehken kekelengen arah bahan PA Mamre wari enda? Kekelengenna engkelengi kempu Saul, mereken hak milik keluarga Saul, ras pe mpekenakenna ras mperdiateken kerina seh ku juak-juak Saul pe iperdiateken Daud. Em buktina, la main-main si ilakoken Daud. E maka arah penungkunen nomor 1 enda ibabai kita nehken kekelengen e teridah tergejap man kalak. Labo hanya kata-kata ngenca si belasken. Jadi ula ka kari siakap, "Ia, aku enggo melala nehken kekelengen, lo kukata-kataken." Payo, terusken e. Tapi lit saatna kekelengen e pasti teridah man kalak si deban. Erkiteken kekelengen kita tidak main-main dalam menunjukkan perhatian kita dalam bentuk erkeleng ate man kalak si deban. Nomor 2, kekelengen kami. Kai nge harus silakoken Mamre, gelah hubungen perbulangen ras ndehara tetap harmonis, tetap nggeluh sikeleng-kelengen anem gia labo kerina bagi ukur. Yang dilakukan yang perlu sekali untuk mewujudkan keharmonisan dan kebahagiaan adalah hidup saling mengampuni. Saul ras Daud, adina balas dendam ate Daud, banci saja. Tapi Tuhan meredakan hatinya. Tuhan menjinakkan perukurenna, gelah nggeluh erdame lit bas ia. Memaafkan untuk melihat karya Tuhan yang lebih hebat di depan menjadi perayaken Daud. Kita pe bage. Mengampuni itu penting. Ula siakap kita si payona. Melihat apa yang Tuhan akan berikan bagi keluarga ataupun rumah tangga kita jauh lebih besar dibandingkan kesalahan yang mungkin terjadi. Adi kesalahan e lalap si pebelin, kitik keldungna perbahanen Dibata siakap bas jabuta. Tapi kesalahan si mbelin ipekitik, si kitik imasapken. Bage mewujudken kehidupan harmonis. Sebab apai pe jabu i bas doni enda labo lit bagi ukurta kal. Tapi i bas si la bagi ukur e, jem dalinna kita hidup saling menerima kekurangan dan kelebihan pasangan, hidup saling memaafkan, hidup nggeluh kerukunen e tetap tercipta adi kita tetap berorientasi kepada kehidupan seutuhnya erpengendes man Tuhan. Jadi kekelengen pebelin i je, ceda ate, segat ate, pekitik, bahkan ibeneken pebelin kekelengen i bas ndalani kegeluhen jabu. Enda me kata Dibata si banci jadi palas perenungen ipeseh kami i bas bahan PA Mamre minggu enda. Salam semangat Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Keleng ateNdu si mbelin jadi kekuatan kami ndalanken keleng ateNdu man kami, bage pe ras teman kami manusia. Pasu-pasu kata enda gelah erguna guna ipakeken kami ras dalanken kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.